Mālō he ʻomi ha fonua feʻunga mo e kakai. Maʻungofua he meʻa kotoa ke inu pē mo kai. Ko e kelekele mahuʻe pea ka hala ia, ʻe lau ʻe hai homau koloa ʻe maʻu mei tahi na. Veesi fakaʻosi. Sihova Sāpaoti ē, ʻa e tupuʻi ʻOtua. Mālō ho ʻofa kuo fai talu mei muʻa ʻi muʻa. Tau kau mo koe he kahaʻu, pea ʻe hulunoa ʻa e monūʻia mo e lelei ʻa Tonga manakoa. ʻĒmeni. Ke mou meʻa hifo. Folofola, fakamaʻunga ki ai ʻa e feohiʻanga fakalaumālie ni. Kole fakafofonga toʻutupu mei Haʻapai, Maama Tapu, ke ne fakahoko atu ʻa e potu folofola ʻo e efiafi ni. Ko e lēsoni ʻe lau maʻa kitautolu ʻi he efiafi ni, ʻoku hā ʻi he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, 28 ʻo e vahe, ʻa ia te u kamata lau mei he 16 ʻo e veesi, ʻo tuku ki he 20 ʻo e konga. Mātiu vahe 28, veesi 16 ki he 20, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e kau 11 ʻo e ako naʻa nau fononga ki Kāleli, ki he moʻunga ne tuʻutuʻuni ʻe Sīsū kiate kinautolu. Pea ʻi heʻenau mamata kiate ia, naʻa nau hū, ka naʻe tālaʻa ʻa e niʻihi. Pea ʻi he ʻunuʻunu mai ʻa Sīsū, naʻa ne folofola kiate kinautolu ʻo pehē, Kuo tuku kiate au ʻa e pule kotoa pē ʻi langi pea ki māmani. Ko ia ke mou ō ʻo ngaohi ʻa e ngaahi kotoa pē ko ʻeku kau ako, ʻi he papitaiso kinautolu ki he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, mo e akoʻi kinautolu ke tauhi ʻa e ngaahi meʻa kotoa pē kuo u tuʻutuʻuni atu. Pea ko eni, ʻoku ou ʻiate kimoutolu ʻe au ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻĒmeni. Mālō, ke tau lotu. ʻEiki, mau fakamālō atu, hangē ko e himi ʻoku mau saame ai, mau felālāveʻi, felāveʻi pē mo fekauʻaki. Mo e talanoa mau femahinoʻaki pē, mo ʻemau fanga kui mātuʻa ʻo aʻu mai ki he toʻu tangata ko eni. ʻO talamai pē himi naʻa mau hivaʻi, ko e Hau koe ʻo e ngaahi hau, ko ho taloni ʻoku tuʻu he taukakapa fau. Mau lave ʻo meʻa e houʻeiki ʻa e fakaafe fakalāngilangi mo e houʻeiki ʻo e fonua. Laveʻi atu, ko e talanoa eni ki he taloni, ko e talanoa eni ki he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. Pea mau meʻa e fonua, hangē pē ko e Kosipeli ʻa Mātiu, talamai ko e fekau lahi, ko e fekau ia ʻa e Tuʻi. Ko e Tuʻi ʻa e ngaahi tuʻi, pea ko koe pē homau Sīsū kuo ke toetuʻu mei he pekia. ʻE ke tala pē koe ki he kau ako, neongo ʻenau vaivai mo ʻenau tokosiʻi, pau pē ke aʻu e Kosipeli ki Tonga. ʻOku pau pē ke aʻu e Kosipeli ki Tonga. Faingataʻa, faingofua, mate pe moʻui. Masiva pe ko e koloaʻia, mahamahaki mo e moʻui lelei. Ko e folofola ia ʻa e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. He mau fakafetaʻi ai, mau kātoangaʻi e taʻu 200 e tūʻuta e kau misinale, mau fakamālō ʻEiki. ʻIkai ke nau moʻunofoa ai pe nau siokita pe te nau nofo pē he fiemālie ʻo Pilitānia mo ʻIulope. Ka mau fakafetaʻi ko e ʻOtua ko e hisitōlia. ʻIkai ko hoʻo pule pē ki he ʻuha pea mo e laʻā, ʻoku ke pule koe ki he hisitōlia. Ke pule pē koe mei ai. Tala pē koe kia Tasimani pe ko Tute. Pau pē ke folaua e vaha folau he moana, ʻoku ʻi ai e kiʻi motu ko Tonga. ʻOku masiva, masiva he lelei. Ko e kiʻi kakai he tapa ʻo māmani, mamaʻo mei he ʻū fonua mālohi mo masani. ʻOku mau fakamālō ai ʻEiki. Ko e kiʻi fonua eni ʻoku talamai he taʻanga, ko e kiʻi fonua, ko e kiʻi motu ʻoku tuʻu he ʻōseni. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e hā ha fuʻu ʻuhinga ke tokanga mai ai ha fonua muli ki Tonga ni. ʻOku ʻikai pē ke fuʻu māfana. Kae fakafetaʻi homau laumālie, mahuʻinga ʻaupito ʻa Tonga ni ia kia koe. Pe ko e hā e sio ia ʻa māmani, ʻoku mau fakaʻapaʻapa lahi. Ko Tonga, ʻoku ʻi he fofonga ia ʻo e ʻAfiona. He mau fakafetaʻi ai. Talamai he kaveinga ʻoku fili ʻe he palesiteni maʻa e māhina ni, Sune, Tonga ko e fonua monūʻia. Tala ki he Tonga, siʻi mo e lahi, tangata mo e fefine. Tala ki māmani, ko e kiʻi fonua ʻoku monūʻia. He ʻoku ʻOtua ʻaki ʻa Sihova. ʻOku pehē ʻa e lotu pea mo e fakafetaʻi, pea mo e fakamālō, talamai he kaveinga ʻo e feohiʻanga ko eni, ʻoku ʻiate kimautolu e Laumālie Māʻoniʻoni he kātoanga. Talu pē hoʻo ʻi ai he kamataʻanga, Laumālie Māʻoniʻoni. Ko ho ʻaho eni, ko hoʻo konifelenisi eni, ko hoʻo kātoanga eni. Ko ia pē naʻe lea ki ai e palōfita ko Sioeli, ʻe palōfisai e foha mo e ʻofefine. Vīsone e talavou, ʻe misi ʻa e mātuʻa, mālō ʻEiki. ʻAho ni ia, ʻoku pehē ʻa e kātoanga ko eni, pea mau fakafetaʻi māfana homau laumālie. Ko ia ko e faingamālie ko eni. Pea mo e tuku fonua naʻe fai ʻe he ʻUluaki Fā ʻi Pouono, mau kei talanoaʻi pē. Hanga pē koe ʻo fakakoloa Tupou. Ko e fonua ʻe tuku pē ia ki he ʻOtua. ʻOtua ʻo ʻEpalahame, ʻAisake, ʻOtua ʻo Tupou ʻUluaki, ʻOtua ʻo Tonga. ʻOku pehē pē ʻa e kātoanga ko eni, pea mo e houa fakakoloa ko eni, naʻe fai pē hono palani, pea naʻe fai pē ʻa e ngaahi fakataha, pea mo e teu, ka ko eni ʻoku ikuna e kātoanga. Ula ko e fie lelei pea Tupou, ʻa e Tama Tuʻi Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Ko e fakaafe fakalāngilangi eni, Lord Fakafanua, ko e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. ʻOku ke teu pē koe e meʻa kotoa, ko koe ʻoku ke hiki, hiki pē ʻe koe, ko Lord Fakafanua, ʻa e fakaafe fakalāngilangi ʻo e fakatahaʻanga ni. ʻOku ke toka ʻafioʻi pē koe e meʻa kotoa. Pea mo e ngaahi vahefonua mo e tapa kotoa pē, mālō ʻEiki. Ko e meʻa e fakaafe fakalāngilangi, ko e talēkita e ako faka-Kalisitiane, ʻoku meʻa mai pē ʻa e palesiteni ʻo e siasi mo e konifelenisi. Ko ʻetau kātoanga ē, ko Tonga ē. Ko e fakalāngilangi ʻOtua ē. ʻIo, mau fakafetaʻi, māfana homau laumālie. Mālō ʻEiki, tataki ʻa kimautolu pea mo e kātoanga ko eni. Ke lāngilangiʻia ai pē ho huafa. Ke kei Tonga ai pē ʻa Tonga. Tonga ko e fonua falala ʻOtua. Huafa pē ho ʻAlo, Sīsū Kalaisi, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Lava ʻetau lotu, ʻuhinga tefito ia e pō ni, ko ʻetau lotu, ko ʻetau lotu ki hotau ʻOtua. Fakatatau ki heʻetau polokalama, ke fai ʻa e lea talitali, pea ʻe fakahoko atu ia ʻe he talēkita pule mo e ngāue fakalaumālie ʻa e Siasi. Ko e talēkita ʻo e Potungāue ʻEvangeliō, Faifekau Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi, ʻOtua ʻo Tonga, ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake, Sēkope, ka ko e ʻOtua Tupou ʻUluaki. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e houa, Lord Fakafanua, Houʻeiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga. Tapu mo e Tangataʻeiki Palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Tangataʻeiki Sekelitali Lahi, tapu mo e Tangataʻeiki Talēkita Ako Fakakalisitiane, ko e Faifekau Simote Vea. ʻA tapu mo kimoutolu kotoa pē ʻa e ngaahi kupu ʻoku tau felālāveʻi, fakaʻapaʻapa lahi. ʻIkai ke ngata pē ʻi he pangai ni ka mou meʻa mai ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā e kolope. Tau lau monū, lau tāpuaki koeʻuhi ko e faingamālie ko eni. Talitali loto fiefia, loto māfana, fakafofongaʻi atu e fakatahaʻanga ni ki he ʻEiki Palēmia ʻo e fonua. Ko e hangē pē ko ʻeku lotu, ʻe Lord Fakafanua, fakaʻapaʻapa lahi, ko au ia ko e ʻOtua ʻoku pule. ʻOku ʻi ai pē ʻetau palani, talamai pē ʻe he Saame ia, fakaikunoa ʻe he ʻOtua e tuʻutuʻuni ʻa e ngaahi puleʻanga. ʻOku ne hanga ia ʻo taʻofia e fakakaukau ʻa e ngaahi kakai. Pehē pē Sihova Sāpaoti ia naʻe fai tuʻutuʻuni ki he kau ako ke nau ʻave lotu ki Tonga. ʻIkai, ko e tuʻutuʻuni pē ʻoku taʻengata. Ko e fakakaukau pē ʻoku lau ʻi toʻutangata. Ka ʻi ai leva ha fonua hangē ko Tonga, kiʻi fonua siʻisiʻi pē, ʻoku ʻikai ke pehē ke haohaoa ia. Fakaʻapaʻapa lahi. Ka nau tui nautolu, ka nau falala nautolu kia Sihova, te nau monūʻia nautolu. ʻIa ʻoku pehē pē ʻa e faingamālie ko eni, ʻoku pule pē ʻOtua. ʻOku fakaʻapaʻapa lahi pē au ia ki he ngaahi fakaʻuhinga ʻoku pehē. Naʻe toki ʻafioʻi pē ʻOtua ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga ʻi he fakaafe fakalāngilangi. Kole pē ke tau pasipasi ki ai ʻi Nuʻusila, ʻAositelēlia, kae ʻumaʻā e ʻotu fonua, pea mou meʻa mai ko e fonua monūʻia eni. ʻOua naʻa ke papaʻi valea ke fakaʻuhinga hala, ko e fonua monūʻia eni. ʻOua naʻa ke nālohiakiʻi koe pea takihēʻi, ko ʻetau lau he folofola, tau monūʻia pē. Pau pē ke tau ngāue, pau pē ke tau lotu, pau pē ke tō e kakava, pau pē ke tau vaʻinga he malaʻe vaʻinga ke ikuna. Ka ko e fonua monūʻia eni. Pau talitali loto fiefia, loto māfana, ʻoku fakafofongaʻi atu pē ʻa e Talēkita Ako Fakakalisitiane, Lord Fakafanua, hoʻo meʻa mai. Hangē pē ko eni, talu pē hoʻo meʻa ʻo tā ʻi muʻa he Fale Alea ʻa e toʻutupu, ko e fuʻu Fale Alea eni. Ke meʻa mai pē koe, ko e fuʻu Fale Alea eni. Ko e fuʻu, ʻoku nāunau, pea ʻoku hangē pē ko e tataki kau Lopeti Kavaʻileikufe, lau ko e faifekau. Talamai, ko e pehē koe, ko e toʻutupu, ko e hakau ʻo e ʻaho ni, fuʻu tuai ia, that's too late. ʻA eni ke mau toe tali mautolu. Ko e toʻutupu, ko e ʻaho ni pē ia. Ko Tonga pē ia. ʻOku tau fengāueʻaki. Pea ʻoku hanga pē ʻOtua ia ʻo fili ʻa e feituʻu na ke meʻa mai. ʻIkai ke ngata pē he Fale Alea ʻa e toʻutupu, pea ʻoku meʻa ia he Pasifiki pea mo māmani. ʻEtau tā ʻi muʻa ko eni, ke ʻoange ha faingamālie ki hotau foha mo hotau ʻofefine. ʻIkai ke ngata ai pē naʻa tau feʻiloaki he ʻapitanga ko ē ʻEne ʻAfio ko Huʻatoitoli. Pea naʻe fai ai pē e ngaahi nāunau pē ia ʻo e ʻaho, pea fai ai e kiʻi femāfanaʻaki ʻa e ngaahi kolisi. Pea naʻa tau ʻi ai pē, naʻa ke meʻa ai pē, ʻi ai pē mo e komisiona, ʻi ai pē pea mo e faifekau, ʻa e tokanga ki he toʻutupu. ʻOhovale pē ʻoku vakai atu ko e toʻutupu eni ʻoku nau ʻi he Fale Alea ʻo Tonga. Ke meʻa ki ai e houʻeiki Fale Alea. Ka ko hono fakakātoa, mau fakamālō lahi atu, ʻikai ke u toe lave atu ki he fānau mei he tapa kotoa pē. Mahino pē ʻoku mou hola he ako mei muli mo mau kau konifelenisi. So happy to see you. Kehe atu. Kehe atu homou fofonga, kehe atu homou vala, kehe atu pē te mou teki mei muʻa. Pea ʻoku mau talamonū atu, ʻamanaki lelei mautolu. ʻAmanaki lelei mautolu ki Tonga. Ka ko hono fakakātoa pē fānau ʻo Tonga mo e toʻutupu, ko e meʻa foki, langilangiʻi, tau fakalāngilangiʻi pē ʻOtua. Hiki pē ia. Ko e pehē ko ē kuo tau e langi. Naʻe meimei ai pē ha fakamatala e pālangi ki he taimi ko ē ʻoku high point ai. Aʻu ai ko ē ki he climax. Kau tau pehē, tau e langi. ʻOku tau e langi he houa ni. Tau pasipasi he tau e langi. Fānau, ko ʻene ʻuhinga pē kuo hāʻele hifo ʻa langi. ʻOsi mai ʻa langi. ʻOsi mai ʻa langi, naʻa ke pehē, naʻe toe meʻa ʻi langi, ʻikai ke toe ia. ʻOsi mai ʻa langi, kuo tau e langi. Ke teuteuʻi pē ʻa Tonga. Ke ʻi ai pē ha fakatuʻamelie mo ha ʻamanaki lelei ki Tonga. Ke kei lotu fakakalisitiane pē ʻa Tonga, ke kei falala ʻOtua, talamonū atu. Ko e hoko pē ngaahi polokalama, ʻofa atu. Fakafetaʻi, fakamālō ki he Talēkita Pule, e ngāue fakalaumālie. Ka ko ia e sea kātoanga ʻo e pō ni. Ko e foki e kaveinga e konifelenisi. Kaveinga ʻoku fokotuʻu mai ʻe he talēkita, fengāueʻaki mo e kau faifekau e ngaahi vahefonua ʻi Tonga ni mo muli. Ke ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi he kātoanga ko eni tau fakataha mai fakaʻilongaʻi ʻa e senituli ua e lotu. Fakatatau ki heʻetau polokalama, ko e faingamālie eni ʻe fakahoko atu ai he ngaahi vahefonua ʻa e ngaahi teuteu naʻa nau teu, naʻa nau folau mai fiefia ke fakahoko ʻi he efiafi ni, pea mo e hokohoko atu ʻo ʻetau ngaahi polokalama kuo fokotuʻutuʻu. ʻUluaki ko e lēsoni fakatātā, pea fakahoko atu ia ʻe he vahefonua ʻo Nuʻusila. ʻOku ou kole atu ke mou pasipasi mai. Vahefonua Nuʻusila. Mālō. Kole atu ai pē ki he ngaahi vahefonua ko eni ʻoku teuteu ki he pō ni, mou teuteu mai pē ke ʻoua te tau toe fuʻu tatali. Mālō ʻaupito. Mālō, kole atu ki he vahefonua ʻEua, fasi mai ha tau hiva. Tau talitali ʻaki e vahefonua Nuʻusila. Nau teuteu ke fakahoko ʻenau lēsoni fakatātā. Mālō, lolotonga e teuteu mai e vahefonua Nuʻusila. ʻOku ʻi ai ʻenau kaveinga naʻa nau teuteu, nau folau mai mo ia. Ko e kaveinga ko e misiona fakamīsaia. ki hono fakahaofi ʻo Tonga mei he lotu hīteni. Ko e misiona faka-Mīsaia ki hono fakahaofi ʻo Tonga ni mei he lotu hīteni. Vahefonua Nuʻusila, mālō ʻaupito. Tapu mo e ʻOtua ʻo e ngaahi kuonga. Ko e meʻa tēpū ē ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Tapu ki he fakaafe fakalāngilangi, ka ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Lord Fakafanua. Tapu ki he Sea ʻoku meʻa, Reverend Doctor Heneli Taliai Niumeitolu, Puleʻanga Fakalaumālie. Tapu ki he Talēkita Kau Fakakalisitiane, Reverend Simote Vea. Kole ke mau hūfanga he tala fakatapu naʻe muʻaki fakatapua. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa mamaʻo, Sea, ʻomai muʻa ha faingamālie ke mau fakahoko ai ʻemau lēsoni fakatātā ni. Ko e drama te mau fai, ko e konga lahi ʻe fakahoko pē he lea fakapilitānia. Sea, ko e kole atu pē muʻa ha kiʻi taimi ke mau lava ʻo fakahoko atu ke kakato e fekau ʻo ʻemau kiʻi drama. Ko e kaveinga ʻo ʻemau drama ʻoku pehē: Ko e misiona fakamīsaia ki hono fakahaofi ʻo Tonga mei he lotu hīteni. The Messianic Mission to Save Tonga from Heathenism. This play draws inspiration from an article written by Reverend Doctor ʻAhio titled Christianity and Tāufaʻāhau in Tonga from 1800 to 1850. Reverend Doctor ʻAhio, a former president of the Free Wesleyan Church of Tonga, composed this work while he was the principal of Siaʻatoutai Theological College. We are all invited to enact a narrative regarding the arrival of Christianity. In this performance, we aim to convey that the introduction of Christianity in Tonga forms an integral part of God's messianic mission to his people. God has summoned both missionaries and certain local individuals to participate in this mission. In 1797, 10 missionaries arrived on the shores of Tonga, carrying a new message. What God are they talking about? We have our own God. But the land was not ready. The first mission failed. Amidst the civil unrest from 1799 to 1800, three missionaries lost their lives in the village of Haʻateiho, while the remaining members sought refuge in New South Wales. Even though the LMS mission might be viewed as unsuccessful, the Messianic mission continued. One of the LMS missionaries who fled to New South Wales persistently urged the Wesleyan Methodist Mission Society to dispatch a missionary to Tonga. Consequently, the pioneer of the Wesleyan Methodist missionary, Reverend Walter Laurie, and his wife, was sent and arrived on the eastern side of Tongatapu on August 17, 1822. The chief of Muʻafatu greeted him warmly. However, the missionary later realized that the chief's interest lay more in the benefits he provided than in his mission itself. And after 14 months in Tonga, Laurie and his wife got up to leave. And on the day of his departure, Fatu delivered a farewell address. Tafoki mai, ʻoku fakamālō atu hoʻo folau mai. Teʻeki ke tūʻuta mai ki Tonga ni, naʻa mau kei nofo he poʻuli. Ka ko eni, kuo kamata ke maʻu maama hoku kakai. ʻOku hounga moʻoni ʻemau folau mai, ʻoku ou ongoʻi lahi ʻa e teu ke tau māvae. Ka ke foki atu ki he kakai naʻa nau tuku mai koe, ʻo talaange, ko e fonua ko Tonga, ko e fonua ʻoku masiva he ʻilo. Ke nau toe tuku mai ha kau misinale, ke toe hoko atu hono akoʻi kimautolu ʻi hono folofola. On June 28, 1826, two missionaries, John Thomas and John Hutchinson, arrived in Hihifo. Chief Ata of Hihifo and his community stood as proud, friendly islanders. They warmly offered a piece of land in Kolovai for the construction of a fale, a shelter. Although Chief Ata welcomed the missionaries with kindness and hospitality, he remained cautious of their new beliefs. Chief Ata personally declined to embrace the new religion, and he prohibited his people from converting to it. You may stay, but my people will not follow your way. ʻOku ʻikai ke tau muimui he founga ko eni. This resistance from the chiefs posed a major challenge for missionaries seeking to convert individuals to Christianity. The missionaries felt disheartened by their failure to convince Ata and his community during their first efforts. Hello. In Nukuʻalofa, a different response began to emerge. Chief Aleamotuʻa welcomed the missionaries, and he allowed them to share their message with the people. We ask to share our message. ʻIkai, ʻalu mei heni. One chief chose differently. An exceptional figure emerged, Reverend Nathaniel Turner. Unlike others before him, Turner did not only preach, he listened to the people, learned their language, and he respected their culture. Mālō e lelei. ʻOku ne lea ʻi hotau leo. For the first time, the people did not only hear the missionaries, but they understood them. Then came a moment that would change everything. Te u muimui au he hala ni. In 1830, Aleamotuʻa was baptized and he received the name Siosaia, translated from the name Josiah. Like King Josiah in the Bible, he would help lead his people away from their old beliefs and toward Christianity. Christianity now spread quickly across Tongatapu. Villages that were once filled with fear now became places of worship and prayer. Ka ke ka maʻu pē ke tui kia Kalaisi, Sīsū ko ho Fakamoʻui, naʻe pekia ia ʻi he kolosi, ke haofaki ai As Christianity grew in Tongatapu, Chief Siosaia ʻAlemotuʻa encouraged the other great chiefs of Tonga to consider the new faith. He sent his nephew ʻUlakai to speak with Tāufaʻāhau. ʻE hoku ʻEiki, ʻoku ou haʻu mo au mo ha ongoongo lelei. ʻOku fakaafeʻi koe ke ke fanongo ki ai. At this time, Tāufaʻāhau was already a powerful leader in Haʻapai. His decisions would help shape the future of Tonga. A leader stood at a crossroads. Kapau moʻoni e ongoongo ni, he kuo pau ke muimui ʻa hoku kakai ki ai. Ke tau muimui he hala foʻou ni. Later, Tāufaʻāhau traveled to Tongatapu and he requested Thomas to accompany him to Haʻapai. However, the committee from England rejected Tāufaʻāhau's appeal and they assigned him Pita V instead. Pita V was among the first seven locals baptized by Turner. Kau tangata, tau toe foki tautolu. Naʻa tau haʻu ko Tōmasi, ka ko eni, kuo ʻomi ʻa Pita V. Tau ō tautolu. Displeased with this decision, Tāufaʻāhau declined to accept Pita V, and they set sail back to Haʻapai. During their journey, they encountered a violent storm, which Tāufaʻāhau interpreted as a sign of divine judgment. Tau te vaka, ka tau foki pē. ʻOku ou ʻilo ko e houhau eni ʻa e ʻOtua ʻe ʻikai ke fakaheka mai ʻa Pita ke tau ʻalu. Tāufaʻāhau and his companions returned to Tongatapu to retrieve Pita V. It is clear that the Spirit of God assisted Pita V in implementing his newfound faith among his own people, independent of any missionary support. Once Tāufaʻāhau was convinced by the new religion, he was baptized in August 1831. He began to distance himself from his previous beliefs. He worked to persuade his people in Haʻapai to forsake their traditional practices in favor of Christianity. Consequently, Tāufaʻāhau emerged as a fervent advocate for the spread of Christianity, leading a comprehensive campaign aimed at dismantling the traditional religion. What began with fear became a journey of change, and what was once rejected was now embraced. And through the choices of leaders, Tonga was transformed. Tāufaʻāhau's existence is intricately connected with the arrival of Christianity in Tonga. He was born in 1797, the year the first London Missionary Society arrived in Tonga. In 1826, the same year Thomas and Hutchinson arrived, Tāufaʻāhau achieved a decisive victory over Laufilitonga and his military forces at Velata. Regardless of the response, it is clear that the divine plan to save the uninformed indigenous population of Tonga is clearly recognized through Tāufaʻāhau's backing. This year marks the 200th anniversary of the introduction of Christianity to the Friendly Islands of Tonga. Historical accounts have guided us, and from those narratives, we embrace God's messianic mission, which is the foundation of our little performance. The divine mission aimed at rescuing the people of Tonga from paganism has been successfully carried out by both foreign missionaries and local individuals who were called upon by God for this purpose. All glory belongs to God. Ke ʻa e ʻOtua ʻa e langilangi. ʻE ʻOtua ko e Tamai, ʻoku ou tuku atu hoku fonua mo hoku kakai, ʻo kinautolu ʻe muimui mai ʻi hoku tuʻa, ke maluʻi mai mei langi. Siʻo tokolo, siʻo toʻi tonga. Tuki pea solo mo katalaka. Hao ʻo Tonga kuo metala. Ko e ʻaho ʻo e tau mo e fesitangata. Ko e helo, ko e hoko, e mamana, ko e fuka ke fusi ke vilingia mate maʻa Tonga kuo ʻosi takau atu ʻa Tonga ko hoku tofiʻa. Ko e helo, ko e hoko, e mamana, ko e fuka ke fusi ke vilingia mate maʻa Tonga kuo ʻosi takau atu ʻa Tonga ko hoku tofiʻa. Fakalāngilangi ʻOtua. Fakatatau ki heʻetau polokalama, tau hoko ki he vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi. Nau fakahoko atu ʻenau action song. Lolotonga e teuteu mai ʻa e vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi, fakahoko atu pē ke mou meaʻi. Ko e fakafofonga ko eni vahefonua Nuʻusila, naʻe toki ʻosi mei he Siasi Metotisi Taneitinī. Ko ʻenau kole mai pē, pea tali pē he talēkita. Ko e laumālie eni, ʻoku ʻuhinga ʻetau kau he lotu. He ko e fatongia mo e fiefia ʻo e senituli hono ua, ʻikai ko ha meʻa ia ʻa e Uēsiliana. Tala kātoanga ia ki he Tonga. Fakamālō, kole atu ke mou toe pasipasi fakaʻosi mai. Vahefonua Nuʻusila. Taneitingi. Tau fakaongoongo ki he vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi, te nau hoko atu ki ai. Kātaki pē ʻo teuteu mai vahefonua ʻEua. Mālō. Kole atu vahefonua Tongatapu mou kātaki hua mai ha hiva. Tau talitali ʻaki ki he fonua lahi, fonua hau. Lolotonga mamafa ʻetau lolo he ʻaho ni. Fakafetaʻi. Mālō teu, pea mālō faiva. Fakalāngilangi ʻOtua. Kei ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau kātoanga. Ko e hono potufolofola ʻe tolu, hono potufolofola ʻe taha, ʻoku fakamaʻunga ki ai ʻa e pō ni, hangē ko ia naʻa mou meʻa ki ai, naʻe lau atu ʻi he kamata ʻetau polokalama. Maʻu pē vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi, mou meʻa mai. Mou pasipasi mai. ʻOku ou kole ke u fakatulou ka u hūfanga atu pē ʻi he fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e feohiʻanga ni. ʻE tuku muʻa ke fai atu ha kiʻi fakalea nounou pē ʻo e ʻaho ni pea mo e polokalama ʻo e pō ni. Ko e kātoa eni ʻa e vahefonua ʻAmelika, Hauaiʻi. Pea ʻoku ʻi heni e ngaahi vāhenga ʻo e vahefonua ʻAmelika, Hauaiʻi, ʻoku nau lava mai ke fakafofongaʻi mai ʻa e siasi pea mo e vahefonua ʻAmelika, Hauaiʻi. Ko e faiva ko eni, ko e faiva ko e Tongan worship. Ka ko e hā ha aʻusia te mau lava he pō ni ke fakaaʻusia, koeʻuhi ko e pō ni pea mo hono mahuʻinga. Neongo ko e fānau ko eni ʻoku tokolahi ʻanautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino ʻa e meʻa faka-Tonga, Ka ko e pō ni ʻoku mau feinga ke fakatātaaʻi, koeʻuhi ke nau nofo maʻu pē ʻa e kahaʻu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo ʻAmelika ʻi he tūhulu pea mo e malumalu ʻo e Uēsiliana. Ko e fānau ko eni ʻoku tokolahi ʻa nautolu ʻoku ʻikai ke fuʻu mahino e meʻa faka-Tonga ia kia nautolu. Ka ko e hā ha fakatātā te mau lava fakahoko he pō ni, ʻe fakafofonga ʻa e toʻutupu pē ʻAmelika ʻo fekauʻaki pea mo e ʻulungaanga faka-Tonga pea mo e tauhi vahaʻa ke fai e fatongia koeʻuhi ko e lotu māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ou kole ke mou meʻa mai ki ai ke tuku ke nau fakakakato ʻa e Tongan worship. Ko e hā ha fakatātā te mau aʻusia pea tuku ke fai ʻaki ʻa e fatongia e pō ni. Leva lea kau tatau atu. Fakafetaʻi. Fakamālō, Vahefonua ʻAmelika, pea mo Hauaiʻi. Feʻunga pē ʻa e kaukaua mo tokolahi ʻa e vahefonua ko eni. ʻOku tokolahi e ui tangata ʻa e ʻOtua mei Tonga ki he ngaahi vahefonua. Tau fiefia kotoa pē, hangē pē ko e fakataukei. Ko e niʻihi ia heni ko e fuʻu ʻuhinga ki ai e lea faka-Tonga ia. Ka ko ʻenau kau mai ʻi he houa ko eni, konga ia ʻetau fakafetaʻi fakataha. Pe ko fē pē ha tapa ʻi he kolope ʻoku ʻi ai ha Tonga ʻoku taau ke kau he fakafetaʻi senituli ua e lotu. Fakafetaʻi. Te tau hoko ki he vahefonua ʻEua. Pea naʻe ʻikai fokotuʻutuʻu noa e polokalama ia. ʻOmi pē ʻa e ngaahi vahefonua ʻoku nau pāuni lelei pē. ʻAmelika mo Hauaiʻi, pea mo Nuʻusila, nau pāuni nautolu mo ʻEua. ʻOku fakahoko atu ʻe ʻEua ʻenau lēsoni fakatātā ki he himi naʻe fatu ʻe he Toketā ʻa Molitoni, ko e 519, ʻa siʻoto Nāpaʻa Lilo ē. Te nau fakatātā pea mo hiva atu ʻa e himi ko ia. Kole ki he vahefonua ʻEua, mou meʻa mai. Mou kātaki ʻo pasipasi hake. Fakafofonga eni e toʻutupu mei he vahefonua ʻEua. Te nau fakahoko atu ʻa ʻenau lēsoni fakatātā. Himi 519. Kole ke mau hūfanga ʻi he ngaahi tala fakatapu kotoa pē kuo ʻosi hono aofaki, kae ʻatā mo e toʻutupu ʻo e vahefonua ʻEua, ke mau fakatātaaʻi atu ʻemau lēsoni, ko e folau ʻa Misa Molitoni ki ʻEua ʻi he taʻu 1881. ʻO ngoto ai ʻa e vaka, ʻo mole ai hono ʻofefine ko ʻEma Luisa. Pea ne faʻu ai ʻa e himi 519, pea mo e 114. Ko e lotu lelei naʻe haʻu pea mo Sīsū. Kuo ʻiloa ʻa Tonga ʻe he kau kaivai kumi fonua, pea ʻoku kei tuʻu he hisitōlia ʻa honau ngaahi hingoa. Ka naʻe hoko ʻenau taukei ko ia, ko ha mape folau ia ke aʻu mai ai ʻa e lotu ki Tonga. Naʻe hangē ha maka holoholo ʻa e toutuʻua mai ʻa e kau talaki ʻa e ongoongolelei ʻi he ngaahi taʻu lahi. Ka kuo tau fokotuʻu ʻa e 1826, ko e tali ia ʻo e lotu. He ʻikai te u tanu ai ʻa e kamataʻanga, ka ʻoku ofongi au ʻe heʻeku fakatokangameʻa, naʻe ʻi ai ʻa e pole fononga ʻa e lotu naʻe hoko ʻi hoku matāfanga. Uisa, ʻe ʻikai ngalo ʻa e ʻaho ko ia ʻi heʻeku manatu, he kuo tohiʻi hono fakalelu he piokālafi ʻo e lotu. Ke tau hiva ʻaki, ʻEiki ko e ʻofa ʻaʻau, ʻa hoto nāpaʻa lilo ē, ʻete manatu atu, ʻa e fiefia kuo mole, ʻa e taha kuo ʻalu. Ka mou meʻa mai ki ai. tokoni ki he palani ʻa e ʻEiki ʻoku ke moʻui ʻaki. Kuo ngalo e foʻau ʻi he ngaahi peau lahi, pea kuo mole ʻa hoku ngaahi tokoni. Ka ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻeku tui kiate koe, Tamai. Fakaʻau atu ʻa ʻena konanga, ʻoku ou ʻofa atu ʻeku Tamai. Naʻe ʻi ai ha matāpule taukei ʻi he potu tahi ni, ko Suliasi Kaumāvae. Naʻa ne kakau atu ko ʻene fie tokoni, naʻa ne hoko atu ʻo kaufaʻaki ʻa e faifekau ni, ka naʻe ʻikai te ne sio ki hono ʻofefine. Hoi ʻauē, ʻoku ou aʻu ki he helaʻia. Hoi ʻauē, tatau mo au. Hoi ʻauē. Mālō pē ʻeni ta moʻui mai ki ʻuta ni, ē. Fiemālie koe. Ko eni kuo ta aʻu mai ki ʻuta. ʻOku ʻikai mole hoʻo moʻui. Kae fēfē hoku ʻofefine? ʻOfefine? Naʻa ʻofefine naʻa ke haʻu mo ia. Siʻi ʻema Luisana ma ō mai. ʻOku ʻi heni. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻikai te ne ʻi heni. ʻOi ʻauē. Ko hai naʻa ne lavelave ʻilo? Hoko ʻa Peni. Kumi atu muʻa siʻi ʻofefine. ʻA siʻi ʻema Luisa. Ke pē ke u sio ki hono fofonga. Tangataʻeiki. Ko au, te u toe foki ki tahi. Ko e ʻuhinga ko e ʻofefine. Ko e hā pē ʻoku lelei taha. Ko ʻeku ngataʻanga pē ia. Mālō matāpule. ʻEma Luisa, ko fē ia koe? ʻEma Luisa, ʻoku ke ʻi fē ia? Hoi ʻauē. ʻE fakasio pē naʻa ku ʻisi ha meʻa. Ko e nounou e mānava ia. ʻA neongo ia, ʻikai tuku e feinga. ʻEma Luisa, ko fē ia koe? Lolotonga siʻene fakaʻānaua mo e hake atu ʻa e matāpule fakahaofi, ʻoku ne fua atu siʻi ʻEma Luisa ka kuo ne pekia. ʻOiauē. Tangataʻeiki. Hoi. ʻOku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou ʻalu ʻo fai e feinga ʻo maʻu mai hoʻo ʻofefine. Ka ʻoku ou kole fakamolemole atu. ʻOku ou maʻu mai ko ʻene siʻi mālōlō. Ko hoku lelei taha pē ena. Matāpule, ʻe ʻikai ngalo ʻi heʻeku manatu ʻa hoʻo ʻofa. Naʻa ke haofaki ʻeku moʻui, pea ke ʻomi mo hoku ʻofefine mei he loloto ʻo e ʻōseni, ke u mamata fakaʻosi ki hono fofonga. ʻOku ʻikai te u maʻu ʻe au ia ha koloa ke ʻoatu maʻau ʻi hoʻo ʻofa ʻaufuatō. Ka ko eni pē ʻeku tufunga lea, ko ha siueli mahuʻinga ia ke pukenima. Ka ʻi ai ha ʻaho kuo ke fanauʻi haʻo foha, pea ke ui ange muʻa ia ko Maʻukakuohela, he kuo ke hela ʻi he kakau. Pea kapau ko haʻo ʻofefine, pea ke ui ange muʻa ia ko ʻAlapasita, he ʻoku kei ngangato hoʻo ngāue. ʻOku ou fakamālō atu. Ko e koloa kuo tō meiate koe, pea ʻoku hounga ai ki he tokotaha ni. Ko e laumālie naʻa mau ko ʻeku tauhi maʻu. Teʻeki ai fili ke mamaʻo ʻa e vovo ʻa e Tohi Tapu. Ka kuo moto e kaumeʻa, pule ʻa e ʻofaʻanga, kai ʻo loloto e tautea, ʻo ʻikai siʻi ke na. Ke u maʻa e meʻa ngeʻesi ʻoku hūmaki mai, ʻe ʻikai ifo ʻa lelei ʻa mālie ʻo māmani. ʻE laumālie ifo mai, siʻi lupe ʻa e ʻOtua. Ko ia naʻa ke ʻalu ai, kuo ke seseʻe ki tuʻa. ʻI he vaivai hoku sino, pea vaivai mo e loto, ʻe poupou ʻe taulani ʻa hoku laumālie holi. Kae maʻu pē ʻeku tui, ʻe Tamai, kiate koe. Toka ā siʻeku tama, ʻofa atu. Ko e tala ē kuo kakato ki he hala fononga ʻo e lotu pea mo e ako ʻi hoku tupuʻanga. ʻOku kei toʻulu ʻa hono ʻakau fua, pea mohu ʻa hono ʻulufonua. He naʻe toka ai ʻa e efu ʻo ha huli māʻoniʻoni, ka ko e fua tapu ʻo e misinale ni ʻi hoku matāfanga. ʻIo, he naʻa ne fakapunake ʻa e maʻu ʻa e mā ʻi he kakava, ko e maʻu kakuohela. Pea ʻoku kei ngangatu ai ʻa e tala ni ʻi he tala tukufakaholo ʻo e lotu ʻi he funga fonua. Ko e ola ia ʻo ʻeku lotu, ke ʻi ai haʻaku taʻanga, ke u hiva, ke tau ʻa e langi ʻo ʻeku fakafetaʻi. Tā toe tākaua pē ʻo fai ʻa e feʻofaʻaki, kau molomolo muivaʻe ʻo ō mo koe ki langi. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. Fakamālō ki he toʻutupu ʻo e vahefonua ʻEua. Fakakakato ʻa e lēsoni fakatātā fakalaumālie. Mālie teu, fakaʻofoʻofa. Mālie hono fakahoko. Fakatulou atu. Fakatulou atu. Fakakakato pē ʻa e polokalama ʻo e pō ni. ʻEiki Palēmia Tonga, fakamolemole, fakafofonga atu. Sea, Talēkita, pea mo e toʻutupu. ʻE meʻa mai, fai ha fakakoloa, meʻa huufi ʻa e konifelenisi ʻa e toʻutupu ʻi he taʻu ni. Tangataʻeiki, fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tokonaki tangata. Pea ʻoku pōlepole ai ʻa e fonua, pea kau ai mo kimautolu e toʻutupu. Faingamālie, Palēmia Tonga, Nōpele Lord Fakafanua. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki Heʻene ʻAfio Kingi Tupou Ono. Tapu ki he Taʻahine Kuini Nanasipauʻu. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, ʻo e Tuʻi Fale ʻo, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, kae ʻumaʻā Pilinisesi Sinaitakala. Tapu mo Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo, kae ʻumaʻā Fuifuilupe ʻo Haʻamoeofu. Tapu ki he Palesiteni ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, kae ʻumaʻā haʻa lotu. Fakatapu mavahe atu ki he fānau toʻutupu kotoa pē ʻoku fakatahataha mai he efiafi ni. Tuku ke u hūfanga atu he fakatapu kakato ʻo e fonua mo e lotu. Kae ʻatā ke u fakakakato atu e lea he efiafi ni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki mo e lāngilangi lahi ʻeku kau fakataha mo kimoutolu he kātoanga huufi ʻo e Konifelenisi ʻa e Toʻutupu ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ki he taʻu 2026, ʻi he taimi makehe ʻi he hisitōlia hotau fonua pea mo e lotu. Fakahoko ʻetau konifelenisi lolotonga ʻetau teuteu ki he kātoanga ʻi he fakamanatu e makamaile maʻongoʻonga ko e senituli ua e lotu mo e folofola ʻi Tonga ni. ʻI he taʻu ni ʻe 200, kuo hanga ʻe he lotu, folofola ʻo fakafōtunga hotau ʻulungaanga, hotau ngaahi fāmili, hotau kau taki, pea mo hotau fonua. Kuo ne tataki mai kitautolu he ngaahi taimi mohu faingataʻa mo e ngaahi taimi fonu tāpuaki. ʻI heʻetau kātoangaʻi ʻa e fai moʻoni, pe ko e faithfulness ʻa e ʻOtua ʻi he senituli eni ʻe ua, ʻoku tau ʻanua melie mo e ʻamanaki ki he kahaʻu ʻoku toka mai ʻapongipongi. ʻOku hoa mālie ia mo e kaveinga ʻetau konifelenisi toʻutupu, ke ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau kātoanga. Pea mo e tauangekinga e ngeia ʻo e toʻutupu mo e ngaahi pole. ʻOku fakamanatu mai ʻe he kaveinga ni, lolotonga ʻetau kātoangaʻi ʻa e mohu ʻetau koloa faka-Kalisitiane, ʻoku pau ke tau tokanga ki he fānau toʻutupu, ʻa ia te nau tauhi ʻa e koloa ki he kahaʻu. ʻI he taimi tatau ʻoku fakahinohino kitautolu he kaveinga ʻa e Siasi mo e konifelenisi, ko e meʻa tēpū, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Ko e ʻaho ni, ʻi heʻetau kātoanga fakamanatua ʻa e senituli ua, ʻoku toe fakamanatu mai ko e toʻutangata kotoa, hono ngaahi pole mo e ngaahi feliliuaki ne kei ʻiate kitautolu pē ʻa e ʻOtua. Ko e Laumālie Māʻoniʻoni naʻa ne tataki ʻa e kau misinale, naʻa ne fakaivia ʻetau ngaahi kui ʻi he tui, pea kei hokohoko atu ʻa e tataki ʻa e Siasi he ʻaho ni. ʻI he fakatātā mai ʻa e fānau toʻutupu ki he konifelenisi ni, ko ʻeku lotu ke kei hifo mai ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakamanavaʻi, fakaivia, mo fakanaunau kimoutolu ke mou ʻinasi he ngaahi faingamālie pea matatali ʻa e ngaahi pole ʻi homou kuonga. ʻOku tupu hake e toʻutupu ʻo e ngaahi ʻaho ni ʻi he māmani ʻo e tekinolosia, poto ʻo e faʻu tangata, AI, mītia fakasōsiale, feliliuaki ʻa e ʻea, tuʻunga fakaʻekonōmika ʻoku taʻepau, mo e ngaahi taʻau fakamāmani lahi. ʻOku nau fakafōtunga ange ʻa ʻetau moʻui mo ʻetau ngāue. Ko e ngaahi ākenga ko eni ʻoku ne ʻomai ngaahi faingamālie lahi ʻaupito, ka ʻoku nau toe ʻomai pē foki ʻa e ngaahi pole lahi te ne malava ke uesia ʻetau loto lahi ke fai ha meʻa hotau faʻunga mo ʻetau moʻui lelei, ngaahi vā mo ʻetau taumuʻa. Ko e mahuʻingamālie ʻa ʻetau tauangekinga ʻa e ngeia ʻo e toʻutupu mo e ngaahi pole. Ko e tokotaha toʻutupu kotoa pē ne ngaohi ʻe he ʻOtua mo hono ngeia mahuʻinga mo e taumuʻa. ʻOku ʻikai tala hono mahuʻinga ʻaki e lau ʻa e mītia fakasōsiale, hoʻo manakoa, ngaahi lavameʻa fakamatelie, pe ko hoʻo lau ʻa ha niʻihi. Ko ho ngeia, ʻoku fou taha mai pē ia, ko e fakatupu koe ʻi he ʻēmisi ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ui koe ke tauhi kiate koe, ʻaki ho ngaahi talēniti, ho tōʻonga moʻui, mo ho ngaahi ngāue. ʻI hoku lakanga ko e Palēmia ʻo Tonga, ʻoku ou fie fakalotolahi atu kiate kimoutolu fānau toʻutupu, ke ke vakai kiate koe. ʻOku ʻikai ko ha taha matangāue pē pe ko ha kahaʻu ʻo Tonga koe, ka ko e taha ʻo e kau ngāueʻi mālohi ki hono fakalakalaka hotau fonua koe. ʻI he ngaahi taʻu lahi kimui ni mai, naʻa ku kau atu ki he ngaahi taki he ngaahi polokalama lahi ʻo e toʻutupu Tonga, pehē foki he Pasifiki pea mo fakamāmani lahi. Naʻa ku taukaveʻi ʻa e mahuʻinga e kau atu e toʻutupu ki he ngaahi alea mo e tataki e ngaahi langa fakalakalaka fakafonua. Naʻa ku tui ʻaupito mo poupou maʻu pē ki he ongona ʻo e leʻo e toʻutupu he ngaahi tālanga mahuʻinga fakafonua mo e fakafoʻituitui. ʻOku ou kei poupou mālohi pē ki he vīsone ko eni. Ko e kahaʻu ʻo Tonga, kuo pau ke fou ʻi he toʻutupu, ʻo ʻikai maʻa e toʻutupu pē. ʻOku tukupā e puleʻanga ke fakatupu ha faingamālie lahi ange maʻa e toʻutupu. ʻOku fou ʻi he ako, fakalakalaka ʻi he poto ʻi ngāue, ngāueʻanga, ʻi he fokotuʻu pisinisi, ngaahi fekumi ki he ʻilo foʻou fakatekinolosia, sipoti, mo e ngaahi polokalama fakataki. Pea kau lahi mai e toʻutupu he ngaahi fai tuʻutuʻuni ki heʻetau ngaahi meʻa fakafonua. ʻOku mau fiemaʻu ke fakaivia ʻetau fānau mo e toʻutupu, kae ʻikai ngata pē he lavameʻa fakafoʻituitui, ka nau tokoni lahi foki ki he nofo ʻo e tukui kolo mo hotau fonua mo e siasi. Ka ʻikai malava ke aʻusia pē eni he puleʻanga tokotaha. ʻOku ʻi ai e ngaahi mahuʻinga, ngaahi ngafa mahuʻinga e siasi ke ne fakahoko. He ko e ongo ʻōlive ʻe ua pea mālohi ai ʻa e fonua. ʻI he taimi fakalakalaka ko eni, mahuʻinga ke kei hoko ʻa e siasi ko e feituʻu ke kei tanumaki ai ʻa ʻenau tui. ʻoatu faleʻi ke nau lava ʻo taki, mo fakalotolahi ke nau kumi ʻa e ʻilo, taumuʻa ʻaki ʻa e ʻOtua ki heʻene moʻui. Ko e feituʻu tonu ke ongoʻi ʻe he toʻutupu ʻoku nau kau ange ki ai, ke fakalahi ai ʻenau ʻamanaki, mo e ngaahi fakahinohino, mo e ngaahi faingamālie, ke fakatauhi ʻaki. Kuo pau ke tokoniʻi ʻe he siasi ke takiekina e toʻutupu he ngaahi pole foʻou mo motuʻa kotoa pē. Ka nau kei tuʻu maʻu he anga fakalotu, folofola mo e tōʻonga moʻui fakakalisitiane. ʻI heʻetau kātoangaʻi e taʻu 200 ʻa e lotu folofola mo e tui fakakalisitiane ʻi Tonga ni, ke ʻoua naʻa tau fakalāngilangiʻi pē ʻa e tui ʻa ʻetau fanga kui, ʻetau mātuʻa, mo e toʻu tangata kimuʻa, ka tau fokotuʻu, invest, fakatupu moʻui ʻi he toʻu tangata hoko ʻa ʻetau fānau toʻutupu, ʻa ē te nau hoko atu ʻa e leleakiʻi e fuka ʻo e tuʻi ki he kahaʻu. Kiate kimoutolu fānau toʻutupu ʻoku tau fakatahataha mai ʻi he ʻaho ni, pea kinautolu ʻoku nau ongona mai ʻi he ngaluope, pukepuke hoʻomou tui. Fakamahuʻinga ʻaki ho ngeia. Ngāueʻaki ʻa e fakapotopoto e ngaahi koloa mo e ngaahi talēniti mou ʻinasi ai. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi kuo mou fakasiʻisiʻi pe underestimate hoʻomou ivi ke tokoni ki he fakalakalaka hoʻomou ngaahi siasi, hoʻomou ngaahi tukui kolo, ʻi hoʻomou nofo fakafāmili pea pehē foki ki hotau fonua. ʻI he kamata ko eni ʻo ʻetau konifelenisi, tauange ke Laumālie Māʻoniʻoni ke ʻiate kitautolu hono kotoa lolotonga ʻetau kātoanga. Tauange ke ne tataki ʻetau ngāue, mo e talanoa, pea pehē foki ki he tālanga, ke ne fakamālohiʻi ʻetau tui, pea fakakoloaʻi, mo fakaola atu ʻa e vīsone ki he kahaʻu. Fānau, ke nau manatuʻi pē ʻa e moʻoni ke tuʻuloa, he kuo ne hapai mai ʻa Tonga he senituli ʻe ua ko eni ʻa e lotu folofola mo e tui fakakalisitiane. Ko e meʻa tēpū, ko e ʻiate kitautolu ʻa e ʻOtua. Ke kei tāpuekina kimoutolu ʻe he ʻOtua, pea tāpuekina mai ʻetau konifelenisi mo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Pea kei hokohoko atu pē ʻa e tāpuekina ʻe he ʻOtua hotau fonua, pea pehē foki ki Tonga. ʻOku ou talamonū atu mo e ʻofa lahi kiate kimoutolu hono kotoa, fānau toʻutupu, kau taki, mo e konifelenisi ʻo e toʻutupu ʻo e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Kuo tau kamata ke fonu fiefia mo mohu kelesi ia he pō ni. ʻOfa lahi atu kiate kimoutolu, mālō ʻaupito. Fakafetaʻi. Pea toe fakafetaʻi. Hounga ki he loto pea mo e laumālie. Fakatatau ki heʻetau polokalama, toki fakakakato ʻe he sea ʻa e fakamālō koloa lelei kuo ʻinasi ai ʻa e feohiʻanga ni. Tau hoko atu ki he hiva fakatātā ʻo e Vahefonua Nuʻusila. Pea ko eni ʻa e toʻutupu mei he Vahefonua Nuʻusila, mei he Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Mou faingamālie pē, pea mou meʻa mai. Mou pasipasi mai, Vahefonua Nuʻusila. ʻIo, naʻa ʻalu mai mei fekoko. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakatulou atu Sea. Pea pehē foki ki he Palesiteni ʻo e Toʻutupu. Pea ʻoku ou kole ke mau fakamalumalu atu ʻi he tala fakatapu kakato, ʻa ia kuo kamata ʻaki ʻa e polokalama fakafetaʻi mo e huufi ʻo e konifelenisi ʻa e Toʻutupu ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā pea mo e toʻutupu ʻo e Vahefonua Nuʻusila, Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, ke fakahoko atu ha lēsoni fakatātā. Ko hono fakamahuʻingaʻi ʻa e koloa naʻe tūʻuta pea mo e kau misinale. Ko e monūʻiaʻanga ʻo Tonga, ko hono tali ʻe Tupou ʻUluaki ʻa e lotu fakatohitapu. Pea akoʻi hono kakai ke lau pea mo moʻui ʻaki. Pea ko hono ua, ko e tō ʻa e ʻofa ʻi ʻUtuivavaʻu ʻi he 1834. Naʻa ne tohitongi ʻa e folofola ʻi he loto mo e laumālie ʻo e kakai. Tonga, fonua monūʻia, ko e ʻOtua kia Sihova. Ka mou meʻa mai ki ai. Ko hotau ʻEiki. Hū mai ʻEiki. Hāʻele mai Laumālie. Foʻi mai ʻEiki. Mālō Sīsū. Fakafetaʻi. Ke mou māʻoniʻoni. He ʻoku ou māʻoniʻoni. Hū mai Laumālie. Fāfale ʻi ho kakai. Fakafetaʻi Sīsū. Luke, vahe 19, veesi 41, pea mo e 42 ʻo e konga. Pea ʻi heʻene ofi atu, ʻo hā mai e kolo, naʻa ne tengihia ia. ʻO ne pehē, Taumaiā ne ke lavea, kehe ā ho taimi ko eni. ʻIo, ʻo lavea koe foki, e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ai hoʻo lelei, ka kuo fufū eni meiate koe. Pea ʻi heʻene ofi atu, ʻo hā mai e kolo, naʻa ne tengihia ia. ʻO ne pehē, Taumaiā ne ke lavea, kehe ā ho taimi ko eni. ʻIo, ʻo lavea ʻe koe foki e ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ai hoʻo lelei, ka kuo fufū eni meiate koe. Mou fakatomala! Mou fakatomala! Mou fakatomala! Mou fakatomala! ʻAfio mai ʻEiki. Fakafetaʻi ʻEiki. Fakafetaʻi Sīsū. Tali ʻene koloa mei he ʻaho ni, hokohoko ʻa e koloa mahuʻinga taha. Sīsū pē. Sīsū pē. Hāʻele mai Laumālie. Hifo mai. Fakafetaʻi. Fakaʻamu ia ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau tali ʻene folofola. ʻAi ki loto ke tau moʻui. ʻAi kona ia pea ke ongoʻi. Fononga mo ia ʻi he ʻaho kotoa. Monūʻiaʻanga ia ʻa Tonga. ʻA Tonga fonua monūʻia. Ko e ʻOtua ʻaki ʻene folofola. Fakafetaʻi. Tonga ʻoku kei tolonga mai. Naʻa mo kitaua. Ko Sīsū pē ʻo folofola. ʻOku ou tali fiefia ʻo Punou. Fakafetaʻi. Ko e fakafetaʻiʻanga ia ʻo e senituli ua ʻo e lotu, ko e ʻiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Fakafetaʻi koeʻuhi naʻe ʻi ai pē kakai naʻe ngāueʻaki ʻe he Laumālie ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi koeʻuhi ko Tupou ʻUluaki. Fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻAisea Vovole. Laumālie Māʻoniʻoni kuo ne fakaivia kitautolu, pea mo fakatauʻatāina e Tonga hono kotoa pē. Pea kuo ne fakafoʻou ʻa e fonua, pea tuʻunga ai ʻetau tukupā ki he ʻOtua. Ko e ongo koloa mahuʻinga eni kuo foaki mai ʻe he ʻEiki maʻa kitautolu. Ko e folofola, tau lau pea moʻui ʻaki, pea tau kole ki he Laumālie Māʻoniʻoni ke ne fakaivia kitautolu, ke tau talangofua kakato ki hono finangalo. ʻE Laumālie, hifo mai ki homau fale ni, hāʻele mo ho māfimafi, ʻa e ivi ho kelesi. Ko e huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi, toe fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. Tau hoko ki he lēsoni fakatātā, Vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi. Mou maau pē, pea mou meʻa mai. Fakamanatu mai he Vahefonua Nuʻusila, taha misiona. Tau fai kotoa pē ʻa e ngaahi meʻa ni. Ke fakamāʻopoʻopo fehuʻi, kuo ke tali nai ʻa Sīsū ki he moʻui? Pea ʻoku fiefia ʻa e Siasi ke fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ngaahi polokalama kotoa pē toʻutupu. Fakaʻilongaʻi ai ʻa kinautolu kuo ului, tali ʻa Sīsū ki he moʻui. Lotu fehuʻi, kamataʻanga ia ʻo e maluʻanga ʻo ʻetau moʻui, ko Sīsū ʻoku ʻiate kitautolu. Pasipasiʻi mai pē Vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi. ʻAmanaki ke nau fakahoko atu ʻa ʻenau lēsoni fakatātā. Mālō. Tulou atu kae fakakakato atu e fatongia kuo tuʻutuʻuni ʻe he talēkita ʻo e Potungāue. Naʻe toka ʻi he loto pea mo e ʻatamai ʻi he fonua ni pea mei ʻaneafi. Pea naʻe anga fakafēfē ʻa e hifo ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mokoi ai ʻa e fale ʻo ʻEne ʻAfio, pea ʻoku tau fakamanatu he ʻaho ni ʻa hono taʻu 200 ʻo e hake ʻa e lotu. Pea ʻoku kukuni ia ʻe he Uēsiliana ʻi he taumuʻa ko ia ke tuki mo nonofo, ke fakaʻilo ki he fānau ʻa e Uēsiliana ʻa e ʻuhinga ʻo e ʻaho ni. Pea ko e lēsoni ʻoku ala ke mau fakakakato he ʻaho ni ke fakakakato ʻaki ʻa e tuʻutuʻuni ʻa e talēkita, ko e hake ʻa e lotu. Pea neongo ʻoku ʻi ai e tokolahi heni ʻoku ʻikai mahino ia ki ai, ka ʻoku fai pē ʻa e lelei taha ke tuki mo nonofo kinautolu e kaveinga ko ia. Ko e taha ia ko e moʻuiʻanga ʻa ha tangata, ko e hake ʻa e lotu. Pea te mau feinga he pō ni ke fakatātā ʻa e hake ʻa e lotu, ʻa ē ʻoku tau fakamanatu ʻi he uike ni. Fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke ne fakatoka hōifua mai. Ko e hā ha meʻa te mau aʻusia he pō ni, talēkita, fakafofonga atu ʻaki homau fatongia, pea mei he vahefonua ʻAmelika. Ka mou meʻa mai ki ai. ʻAmelika mo Hauaiʻi, hangē ko ia ʻoku mou meʻa ki ai. ʻOku hoko mai ʻa e Vahefonua ʻEua, ke fai ʻenau hiva, pea mo e fakatātā. Mou kātaki ʻo toe pasipasiʻi mai e Vahefonua ʻAmelika, ko Hauaiʻi. Fakafetaʻi. Mālō siʻi teu, fakalāngilangiʻi ʻa e ʻOtua. Moʻoni pē lea ia ʻo e lotu ʻoku tau kau ki ai. Meʻa kotoa pē, kei mahuʻinga taha pē ʻa e ʻOtua. Tau ngāue kotoa pē, pe ko e hiva, pe ko e fakatātā, tuku e lāngilangi, pea mo e kolōlia ke ʻaʻana. Mālō ʻaupito. Ka hili pē ʻa e maau atu e Vahefonua ʻAmelika mo Hauaiʻi, kole ki he Vahefonua ʻEua, mou meʻa mai ki loto ni. Fakakakato pea mou hiva pea mo e fakatātā, fakafofonga mai e Vahefonua ʻEua. Mālō ʻaupito. Mou pasipasi mai, Vahefonua ʻEua. Tapu mo e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga, pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu ʻi he ngaahi tala fakatapu naʻe kamata ʻaki ʻa e efiafi ni, kae ʻatā pea mo e toʻutupu ʻo e Vahefonua ʻEua, ke mau fakahoko ha hiva fakatātā naʻe fatu pea mei he Saame naʻe fuofua malanga ʻaki ʻe Misa Tōmasi. 84 ʻo e ngaahi Saame, veesi 11, He ko Sihova ko e laʻā mo e fakaū ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka haohaoa. Ka mou meʻa mai ki ai. Mālō ʻaupito. Kuo tau kātoa heni ke fakamanatu ʻa e senituli ua ʻo e lotu ʻi Tonga. Ko e talalelei ʻa maʻau, ko e lotu lelei ia naʻe haʻu mo Sīsū. Siʻi leʻo ʻoku kei ongo mai ʻi he malanga naʻe fai ʻe Misa Tōmasi. Ko e hala ʻo e kau pēteliake, ko e Sifeilaulau mo e kupunga Matavai. Tau kau ke fakamālōʻia mo hiva fiefia. Tau taha pē mo hiki mavava tuē. pehē ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakaʻuluʻulu ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku lotu maʻana. He ko Sihova ʻElohimi, ko e laʻā mo e fakaʻuluʻulu ia. ʻOku foaki ʻe Sihova ʻa e kelesi mo e kolōlia. ʻE ʻikai te ne mamaeʻi ha lelei ʻe taha meiate kinautolu ʻoku laka haohaoa. Vakai ki hotau monū, Tonga, ke tau puke maʻu. He ko e senituli eni ʻo e fakapapau ke tau fakatomala pea fai feilaulau. Toutou ke fakamālōʻia mo hiva fiefia. Tau tama ʻape mo viki mavava tuē. Fakafetaʻi he tau aʻusia ʻa e senituli ua ʻa e lotu ʻi Tonga. Toutou ke fakamālōʻia mo hiva fiefia. Tau tama ʻape mo viki mavava tuē. Fakafetaʻi he tau aʻusia ʻa e senituli ua ʻa e lotu ʻi Tonga. Vahefonua ʻEua. Fakatatau ki heʻetau polokalama, hili pē eni, faingamālie ia ke sea fai e fakahounga ʻo e koloa kuo tō, naʻa mou fakamāʻopoʻopo ai pē ʻa e feohiʻanga huufi ʻo e konifelenisi ʻa e toʻutupu, pea mo e kātoanga fakamanatu ʻo e senituli. Lolotonga e foki atu ʻa e Vahefonua ʻEua ki tuʻa, toe fakamanatu atu pē ʻetau kaveinga. Ke ʻiate kitautolu e Laumālie Māʻoniʻoni ʻi heʻetau kātoanga. Kei mahuʻinga taha pē ʻOtua ʻi he meʻa kotoa pē. Pea ʻe fehuʻi kiate kitautolu, kuo ke tali ʻa Sīsū, fakatomala pē pea tui. Fakamāʻopoʻopo, talēkita, pule ngāue fakalaumālie, Toketā Henelī Taliai Niumeitolu. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo ʻEne ʻAfio ko e Hau ʻo Tonga, Kingi Tupou Ono. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu. Tapu mo e Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, Tuʻi Fakaleʻo ʻo e fonua. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Kalauni, Pilinisesi Sinaitakala. Tapu mo Tāufaʻāhau Manumataongo, pea mo e toʻutupu ʻo e fonua. Tapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻa e ʻEiki Nōpele ʻa ʻEne ʻAfio, ka ko e ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Lord Fakafanua. Fakaʻapaʻapa lahi ki he tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, kau maʻa e sekelitali, pehē ki he talēkita ako fakakalisitiane, ʻo fakalahi atu ki he palesiteni ʻo e toʻutupu, ki he faifekau Penisimani ʻAkauʻola Tonga. Lau monū, lau tāpuaki, ʻofa lahi atu ki he ngaahi kupu kotoa pē, tatau pē ki Nuʻusila, Hauaiʻi, pea tatau pē ki ʻAmelika, pehē pē foki ki ʻEua. Mo kimoutolu kotoa pē, kapau ʻoku tō ha ngaahi vahefonua, ʻofa lahi atu, fakafofongaʻi atu ʻa e polokalama, ʻoku ʻomai foki he tangataʻeiki talēkita ako fakakalisitiane, Faifekau Simote Vea, ke ʻoku lau monū, lau tāpuaki, fakalotolahi atu pē fānau, ʻoku ʻikai ke, ʻoku ou tui pē ʻoku maʻu hotau loto, ʻoku ou fanongo pē ke faʻohake ko e, ʻoku ʻikai ke mau poto he lea faka-Tonga, ka ʻoku ou fakalotolahi pē, ko e taimi ʻoku tau tō mai ai heʻetau lea ko e kehe atu. Hangē pē ko e ngaahi taʻanga ʻoku tau ʻosi maheni tautolu pea mo e chorus, pea mo e worship song ko ē ʻa māmani, pea ʻoku fakaʻofoʻofa pē ia. Ko e taimi ko ē ʻoku taaʻi mai ai ko ē heʻetau lea, ʻoku māfana kehe pē ia ko e kau Tonga tautolu. ʻOku ʻilonga pē ko e taimi ko ē naʻe liliu mai ai ʻa ʻAmelika Lahi mo Hauaiʻi ko ē, ko e talanoa pē. ʻOku fakalotolahi ko e fakahā ia e tupulekina mo e māfana e laumālie, ʻoku tau lava ʻo faʻu taʻanga. Tau punou pē ʻo hikihiki pē pē ni. ʻOku ʻikai ko hai ke tau feʻauhi, feʻauhi. ʻIkai. Ko e fakaʻilonga ia e tupu fakalaumālie ha kuonga mo ha toʻutupu mo ha fonua mo ha siasi. Ko e taimi ko ē ʻoku mou tō mai ai ko ē ʻo faʻu, ʻoku ʻikai ke toe nalohiakiʻi koe ha taha. Ko e lotu pē ki he ʻEiki pea toe meʻa ke ke hiki. Ko e taimi ko ē ʻoku tō mai ai, ko e fakalotolahi pē. ʻOku fakamāfana pē ia pea ʻoku fakaivia kitautolu. Ko e hangē pē kiate au naʻe vakapuna e taha makehe pē ʻa ʻAmelika ia ke mou ʻomai, tatau pē mo e vakapuna ko eni mei Nuʻusila. Ka ʻoku fakamālō lahi atu. Fakamālō atu ki he Metotisi ko ena ʻi Christchurch. Fakamālō ki Nuʻusila. Kau mai ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga ko ena mei ʻo Nuʻusila pea mo e ngaahi fatongia. Ka ʻoku fakalotolahi pē, manatuʻi ko e taʻu eni ʻe 200. Ko e taʻu eni ʻe 200, ʻa fai pē ke maʻu hala toʻutupu naʻe pehē pē naʻa nau puna vakapuna mai pē, naʻa mau meʻa mai he vakapuna, pea naʻa nau maʻa mai pē, pea naʻa nau faingofua, ʻikai, naʻe mole ʻenau moʻui. Ko e laulau hifo e hisitōlia, ko e talavou ko Samuel Colton. Naʻe kau ia he kau maʻata ko ē naʻe pekia ko ē ʻi Haʻateiho. Naʻa ke pehē, ko e toki meaʻi eni mahalo ʻoku lave atu kia Samuel Colton mei Tōseti ia ʻi ʻIngilani, Pilitānia Lahi. Mahalo ko e toki meaʻi eni e hingoa ko ē. ʻOku sio ko ē ke tau, ka naʻe ʻikai ke haʻu ʻa Samuel Colton ia ko e ʻai ke ʻiloa, pe ʻai ke fakahaaʻi. Mahalo ʻe ʻita ia he ʻoku hanga ʻo heʻaki hono hingoa. Ka ko ʻeku lave ki ai fānau ko moutolu te mou hoko atu. ʻOku ke meʻa pē koe he ʻeku lave ki he ʻOtua ko eni, ʻoku ne fakaʻamu pē ke kapu ʻa māmani. ʻOku fakaoli ia ʻe heʻetau ngaahi meʻa ʻoku fai mo ʻetau palani. Ko ʻene taumuʻa ʻaʻana ia ke kapu ʻa māmani. Pea mou tokanga ke tali e ʻEiki, ko e ngaahi hiva ko ē ʻoku mou hiva mai, ʻoku ke meʻa mai ʻoku fakamāʻopoʻopo pē ki langi. Ko e meʻa ʻoku ui ko e tau e langi, ke ʻalu ki langi. Ko e Kalisitiane ko ē mo e lotu ko ē ʻoku ʻikai ke ʻalu ki langi, ʻoku kau ia he maumau taimi. Kau ia he fakamole ivi. Kau ia he fālesi mo e mālualoi. Ko e ʻuhinga pē ʻoku ʻi ai ʻemau maʻu hala ko e lotu, ʻikai, ʻoku taaʻi pē ia ke pehē. Naʻe pehē pē ʻetau fanga kui, naʻe pehē pē ʻetau fanga tamai. Tamai pea mo e faʻē. Naʻe pau pē ke foaki ʻa ʻenau moʻui. ʻOku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku hoko eni, ʻoku ou fakamālō ki he palesiteni ʻo e siasi, ʻa e fatongia, ʻoku ou pehē ko e kakai naʻe maʻu hanau paʻanga mei fē, naʻa kaihaʻa ha taha, hūfanga he fakatapu. Ka ʻoku ke meʻa mai pē koe ki he kātoanga. Ke meʻa pē koe he taimi ʻoku fola nima ai ʻa e fatongia. ʻOku meaʻi ʻe he fonua ʻa e ʻOtua ko eni. ʻOku ou fakalotolahi pē, ʻoku hangē pē ko e taʻanga ko ena ʻa ʻEma Luisa ko ena pea mei ʻEua. Ko e kole fakamolemole pē ia. Ko e taimi ʻoku tau tō ai ʻi ha angahala mo ha talangataʻa, Ko e kole pē ki he Laumālie Māʻoniʻoni, kole fakamolemole atu. Heʻikai toe ʻi ai ha meʻa ʻe ifo pe lelei ʻi māmani, te u mate au. Ke ke hāʻele mai ʻo fakahoko ʻa e feʻofaʻaki naʻe kamata ʻaki. Ka ko e, ʻoku ou fakalotolahi, ʻoku ou fakaʻosi ʻaki pē fānau, ʻoku tauʻatāina pē ko e fānau. ʻIa ʻoku mahuʻinga pē, ko e uike ʻe ua kuo hili, te u fakamāʻopoʻopo pē ʻo fufū pē ʻeku talanoa, naʻe ʻosi ʻeku malangaʻi ʻa e putu. Hūfanga he fakatapu, pea ko ʻeku feʻiloaki pea mo e tokotaha ai, ʻa ia ko e mālō ʻo faifekau, pea maʻu mai pē pea ʻunu ia. Ka ko e meʻa māʻolunga e tangata. Pea kuo mei ʻosi hono lauʻulu ʻona ia. Pea u toe fusiʻi mai pea, ei, ʻuma. ʻO fakamālō atu. Naʻa ku faiako au he Kolisi Tonga ai naʻe ko e kiti pē hūfanga he fakatapu. Ka ko e misinale ia, manatuʻi fufū ʻi holo pē hono hingoa. Fakamālō atu. Fānau, ʻoku tuʻu ʻa māmani. ʻOku tali ʻa māmani. Ko e finangalo ia ʻo e ʻEiki, heʻikai ke tau fakamafana pē, pea tau hiva pē, pea tau action song pē, fekau lahi, ʻiate au ʻa e ʻOtua, aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. Naʻe talangofua ʻa e kau Pilitānia ko eni, and they came. Mate pe moʻui. Naʻe ʻikai ke nau maʻu ʻe nautolu e fuʻu langilangi mo e ngeia. Naʻa nau pau pē honau loto, naʻe fekau ʻe he Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi ke ʻave ʻa e ongoongolelei ki Tonga. Pea ʻoku kei faingamālie pē ia fānau. ʻIkai ke u toe lave atu au naʻa ke pehē kuo ʻosi e ngāue fakamisinale ʻi Tonga ni, ko e loi ia. ʻOku kei kapa pē he fānau Tonga ʻa māmani hono ʻave e ongoongolelei. Pea ʻoku ou fakamālō, ʻoku ʻi ai pē ʻamanaki, pea ʻoku ʻi ai pē fakatuʻamelie, ʻoku ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻoku hoko. ʻIkai ke tau faʻa lave tautolu pea meʻa ki ai he fakamā ia, pea fakaoli, pea fakatupu ʻita. Pea fakahouhau ia ki he ʻOtua ki ha fonua lotu ke tō ai. Ka ʻoku kau e ʻOtua mo kitautolu. Pea ʻoku tau fakafetaʻi ai, ʻoku ou fakamālō atu ki he ʻEiki Palēmia, mālō hoʻo meʻa mai, mahalo kuo laka ange ʻa e polokalama ia ko eni, homou ngaahi polokalama he Fale Alea he poʻuli. ʻIa, ʻe meʻa mai houʻeiki ʻo Tonga, naʻa ke meʻa ai, ʻoku ou fakamālō atu hoʻo meʻa mai. Ke fōtunga tapu mo e feituʻu na ʻoku faingofua pē lea mo e fetuʻutaki. Pea ʻoku ʻi ai pē faingamālie ʻoku ke ʻoange ki he fānau ke nau lea, ke nau fakahua, ke nau lea atu. Pea ʻoku ʻi ai ʻamanaki lelei. Ka ko hono fakakātoa fānau, ko e tau meʻa faka-Tonga, ʻoku tau hanga ʻo fakalāngilangiʻi pē tokotaha. Ko ʻene meʻa mai pē fakafakalāngilangi, hiki ia. Pea ʻoku tau vilo holo pē ai. Ko e taimi ko ē ʻoku tau tō ai ki he malaʻe ʻo e ʻOtua, tokotaha pē. Maʻu pē ia hoʻo tala ki ʻapi, tala ki hoʻo fānau ka ke mali. Ko e ʻOtua pē ʻoku hiki. Ko e tau ia ʻa langi. Ko e kaveinga ʻa e siasi, tuʻu ki muʻa pē ʻOtua ko e vīsone ia. Mālō pē kau ai e hingoa motuʻa ko Taliai mo Fakahela. Tau hiki pē ʻOtua. Ko e ʻuluaki fā tapu mo ia, ko e nāunau pē ia. Hiki pē ʻOtua. Fakalāngilangiʻi pē ʻOtua. Tuʻu ki muʻa pē ʻOtua. Ka ko hono fakamāʻopoʻopo, ke ʻa e ʻOtua e lāngilangi mo e fakafetaʻi. ʻOfa atu. Mālō. Fakafetaʻi, fakamālō. Fakatatau ki heʻetau polokalama, ko ʻetau himi tuku. ʻE lau atu ia e fakafofonga, toʻutupu, Vahefonua Vavaʻu. Fakaafeʻi ke lava mai, Venisi Mamata. Ka hili ʻa e himi fakaʻosi, ʻe fakaʻosi ai pē he sea, faifekau, Toketā Henry Taliai Niumeitolu. Puke pē ʻa e faingamālie, fakafofonga atu e talēkita mo e kau faifekau ʻo e Potungāue Ako Fakakalisitiane mei he ngaahi vahefonua, mo kinautolu ʻi he ʻōfisi, mo fakamālō, ʻo kole fakamolemole atu ki ha toʻo fatongia, ʻa e fokotuʻutuʻu polokalama ʻoku ʻikai hoa, mau kole fakamolemole atu ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. Himi fakaʻosi, Veisinia Mamata, fakafofonga toʻutupu vahefonua Vavaʻu. Ko e folofola himi ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga malanga huufi he efiafi ni, ko hono 391 himi, 391, mou kātaki ʻo meʻa ke tau hiva. ʻOku ʻi ai ha kiʻi fonua ʻoku tuʻu ʻi ʻōseni, naʻe ʻikai ke maʻu ʻOtua, naʻe masiva he lelei. Haleluia, kuo monūʻia eni. Heʻene tuʻu ki ai ʻa e lotu, ʻomi ʻa e kau faifekau, ʻo fanongo ʻa e motu ki he meʻa ʻa e Tohi Tapu, ʻo tafoki ʻa e houʻeiki mo e hau. Lau pē he palōfisai, toki ʻōlive ʻe ua, puleʻanga mo e siasi, kae mālohi ha fonua. Hota monū, ʻeta maʻu ha hau kaukaua. Veesi fakaʻosi. Tama Tonga, tuʻu ʻo ngāue, ho koloa ke fakamonū. Lotu ki he ʻEiki, maʻu ai pē, ke ne poupou ki he lotu. ʻO maluʻi, ʻo maluʻi ʻa Tupou. kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē, fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ou fakamālō lahi atu he lava kakato ko ia ʻetau polokalama huufi ʻi he efiafi ko eni. Ko e polokalama ko ē te tau hoko atu ki ai, ko ʻetau polokalama fakafeʻiloaki pea mo fakafeohi ʻa e konifelenisi ʻa e toʻutupu. Ko ia ʻoku ou kole atu ke teuteu pē ki ai, ke ʻio, ʻe ʻuluaki fakahoko ʻetau tā pea mo e fakalāngilangi. Tena ʻunu mai. ʻO, ʻai pē meʻa ki hē. ʻIo, okay. Kātaki pē fakahoko ʻetau tā, mou tuʻu mai pē ʻi mui, kae meʻa atu pē ʻa e fakalāngilangi pea mei he tafaʻaki ko eni. Kātaki tamaiki pea mei he Vavaʻu, pe ko ʻEua, ʻo fakaaʻu mai muʻa e meʻaʻanga ki loto. Mou ʻunu mai ngaahi vahefonua, kātaki ka mou tuʻu hake muʻa lava mai ki he ʻai ʻetau tā. Fānau toʻutupu, ʻoua te mou toe tangutu, mou tuʻu, ʻo ʻunu mai ki loto fakamolemole. Tau ngāueʻaki pē ngaahi lea ʻoku mahino. Kātoa ngaahi vahefonua, move closer to the front. Kātaki pē ngaahi vahefonua, moutolu ʻoku teuteu ko ē ke faiva, toki fai teuteu ia ʻanai. Mou lava mai ke fakahoko ʻetau tā ko eni, ʻi Misitā pea mo e ʻEiki Palēmia, ka tau toki hoko atu ʻa e teuteu ki he faiva. Ngāue mai leva. ʻUnu mai ki muʻa. ʻUnu mai ki muʻa. Mou tuʻu mai he tuʻa ko eni ʻo e kau faifekau. Kātaki, if you're at the back row, please stand on the chairs as long as we can see you. We need a quick photo with the Prime Minister, and then we'll carry on. Mou tuʻu ko ʻoku teuteu ko ē ki he faiva, kātaki mou lava mai ke fakakakato ʻetau tā, kae toki hoko atu hoʻomou teuteu ʻetau faiva. ʻIa. Mou tuʻu ko eni muʻa, lava pē ke mou kiʻi tangutu ki lalo, he faliki muʻa he kau faifekau, ko ia. Ko ia, if you're in the back, please stand on the chairs, mou tuʻu hake he sea, ko e ʻuhinga ke lava ke mou ʻasi mai. Ko ia. Toʻutupu ko ē ʻAmelika, mou tuʻu hake he sea, Tongatapu, mou taha mai. Taha mai Tongatapu. Konga ko eni loto, please stand up on the chairs, ke lava Australia, please stand on the chairs so we can see you. Ni ko eni loto, mou tuʻu hake he sea. Yanni, hina tuʻu hake he sea so we can see you. Side, thank you. Excuse me, side. I'll take a seat, please. Fanongo mai, put your phones down. No selfies yet. The Prime Minister will come and take a photo, then you can take selfies after. Nave, Nave. Ko e kiʻi taha siʻi pē ka lava ke ma. Sai. Mou kiʻi taha siʻi pē ki loto, ke maʻu moutolu he meʻa faitā. Squish in a bit. Mou tahataha mai, ko ia. Sai. Taha. Ua. Ko koe ko ē he tuliki ko ē, ʻe ʻikai ke maʻu koe. But we're gonna take the photo anywhere, in any way, okay? And even on that side. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Last one. No, no, no. Sai, tuʻu fakalelei, taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Fakaʻosi, mou taʻataʻalo mai. Taha, ua, tolu. Tau pasipasi kātoa ki ai, tuʻu maʻu pē ai, leva ke meʻa e ʻEiki Palēmia, kātaki kau faitā, tuʻu maʻu pē ai, leva ke meʻa atu e fakafakalāngilangi, mālō ʻaupito.